2 días sin ver a mi perrita. Se llama Mía. Tengo 2 días que no la veo. Ya que no la veo. Vamos a ver a sacarla. Tengo encerrada. Tengo 2 días que no la veo. Me escuchó. Mami. Mía. Éjele, mi amor. Mi amorcita. ¿Cómo ha estado, mamá? ¿Cómo ha estado? ¿Cómo ha estado?